ब्रह्मानंदं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं द्वन्द्वातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं निर्मलम् अचलं सर्वधी साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। श्रीविद्यां जगतां धात्रीं सर्गस्थितिलयेश्वरीं नमामि ललितां नित्यां महात्रिपुरसुन्दरीं। On this auspicious occasion, I salute to the divine soul of Sri Guru Gorakshnath Ji Maharaj, Jagadguru Sri Dr. Bala Gangadhar Maharaj, and my special greetings and special namaskarams to Yogi Raj, Pujya Sri Mahant Adityanath Ji Maharaj, Pujya Sri Avadeshanath Ji Maharaj, Padmatma Ji Maharaj and Balaknath Ji Maharaj and all the divine saints who are present and of the dais. It gives me an immense pleasure to be on this occasion. As I have come from Bangalore, Karnataka, I have my own limitation in speaking in Hindi. Pujya Maharaj has inspired me to talk in any language which I am quite comfortable. Adi Chunchanagiri, as is known to everybody, it is a Nath Sampradaya Math. I being the 72nd Pontiff in the Holy Order, you can understand the longevity and the history which is hidden in the place of time. At this point of time, I must thank Mahakum for having given me an opportunity to come and see you all being in the presence of Pujya Maharaj Sri. As far as Nath Sampradaya is concerned, as Pujya Swamiji has put it forth, Nath Sampradaya, Yogi Sampradaya, being a foundation to all the existing Yoga Parampara. Though many Yoga Paramparas have come much later, Guru Gorakshnath Ji, Matsyendranath Ji, they have laid formidable, strong foundation for yoga, which is being practiced, because of which our country is elevated to this extent. As far as Western philosophy is concerned, Pujya Paramatman Ji has mentioned something. Plato, the disciple of Socrates, used to tell, always the philosopher should be the ruler of the land. It is in that connection when we reflect our Yogi Maharaj, Maharaj Sri Adityanath Maharaj, being a philosopher, a religious person, Mahant, and spiritual beacon of light, he has become the leader and the ruler of this land, because of which we have been seeing so much of peace and harmony in spite of crores of people without any issues how things are going on. I, being the Nath Sampradaya saints and sant, always we are proud to say that we are Nathis, means Nath Sampradaya saints. Today we have been living in the modern society, modern science is elevating like anything. Our young generations are studying in university, learning modern science and modern technology. If we have to teach our children in the language of the yoga, then this is the best philosophy which is going to be suitable to the modern society. Generally, always science questions the spirituality and the philosophy. As far as our Nath philosophy is concerned, not now, even after 1,000 years, it is going to be a very big question for the science, because in Nath Sampradaya, all the modern science, there is an answer in the Nath Sampradaya for all the modern questions. Today we have been seeing evolving quantum science and elevating technologies. For all such, centuries ago, Guru Gorakshnath Ji has given so many solutions for all these things. So, in the light of modern science, our Nath Sampradaya, Advaita philosophy is the real answer for that. So today, it is quite happy for me to see all the Nathis, sannyasis from the Nath Sampradaya and the sons from Hindu Sampradaya, and being over here, immensely happy, and I must congratulate Pujya Yogi Maharaj, Adityanath Ji Maharaj, the way how the system is run, the way how
He has been giving the guidance and light to the society, and so many youth are inspired by his dynamism. At the same time, a kind of discrimination, the knowledge and the wisdom which he has been providing. Once again, thanking all the saints and praying to bless me, and praying Lord Kalbhaireshwar and Guru Gorakhnath Ji to bestow all the best possible benedictions upon everybody. I conclude my words. Jai Shri Guru. मैं निवेदन करता हूं परम श्रद्धेय सभी संत योगेश्वरों से, हम सभी आपको सुनना चाहते थे। आपके आशीर्वचन प्राप्त करने के भाव से हमारा मन बहुत उत्सुक है, लेकिन समय के अभाव के कारण मैं सभी सिद्ध योगेश्वरों से, संत महापुरुषों से मैं क्षमा प्रार्थी हूं कि पूज्य महाराज जी को भी और परम श्रद्धेय श्री अवधेशानंद जी महाराज जी को भी अनेकों कार्यक्रमों में सम्मिलित होना है। इसलिए मैं आप सभी के श्री चरणों में प्रार्थना करता हूं कि आपका आशीर्वाद इस पूरी कुंभ नगरी, पूरे भारतवर्ष और पूरे विश्व जगत पर रहे, ऐसी कृपा आप सबकी हम सब पर हो। मैं बड़े मन और भाव से परम श्रद्धेय स्वामी श्री अवधेशानंद जी महाराज जी से, जूना पीठाधीश्वर महाराज जी से निवेदन करता हूं कि आपके आशीर्वचन हम सभी सिद्ध योगेश्वरों को प्राप्त हो। परम श्रद्धेय महाराज जी। भारत की कालजयी, मृत्युंजयी सनातन धर्म संस्कृति, उसके दिव्य विचार, आर्ष परंपरा और हमारे उच्चतम प्रतिमान जहाँ जीवंत जागृत हैं, ऐसे इस पवित्र महाकुंभ काल में त्रिवेणी के तट पर सिद्ध योगेश्वरों के मध्य, जहाँ तपपूत विविध सिद्धियों को अर्जित कर यहाँ अनेकों सिद्धेश्वर योगेश्वर बैठे हैं, उनके मध्य योगी समुदाय और नाथ संप्रदाय के उज्जवल नक्षत्र, नाथ संप्रदाय की परम विभूति, परम वंदनीय गोरक्ष पीठाधीश्वर पूज्यपाद योगी आदित्यनाथ जी महाराज, मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार, आदरणीय पूज्य निर्मलानाथ जी महाराज, वंदनीय पूज्य स्वामी परमात्मानंद जी महाराज, वंदनीय पूज्य स्वामी उमेश नाथ जी महाराज, वंदनीय आदरणीय पूज्य स्वामी बालकनाथ दास जी महाराज, हमारे अत्यंत प्रिय पूज्य सतुआ बाबा जी, निर्मलनाथ जी महाराज और अनेक मंचस्थ सिद्ध योगेश्वर परम पूज्य आदरणीय धराचार्य जी महाराज, वंदनीय जगत गुरु रामानुजाचार्य धराचार्य जी महाराज, जैसा कि पूज्य परमात्मानंद जी महाराज ने कहा कि भारतीय संस्कृति पर परोक्ष अपरोक्ष अनेक आक्रमण होते आए हैं। सूचना की तकनीक, संचार की इस क्रांति के युग में अब आक्रमणों का भिन्न रूप है। वह आर्थिक प्रहार है, हमारी संस्कृति मूल्य परंपराओं पर प्रहार है, अलग प्रकार का नैरेटिव्स खड़ा करके अनेक प्रकार की भ्रांतियां, भ्रम पैदा कर हमें विखंडन कैसे हो सके, हम जातियों में बटे रहें,